Nyob zoo, ntawm no kuv yog tus ncauj ntuag dab, kuv yuav tuaj nrog tij laug qhov muag qau wb yuav sib tham me ntsis hais txog peb Hmoob lub caij lub nyoog tam sim no peb Hmoob tus cwj pwm na. Kwv ncauj ntuag dab, wb yuav tham muaj txog peb qhaub, peb lub ntsiab lus. Ua ntej ntawm no wb yuav tau qeb cov lus mus rau tus kwv tij xa 40 tawm cov duab ntxhais liab qab tuaj rau wb ua ntej tso na, wb mam mus hais lwm qhov. Ua li los mas tij laug qhov muag qau, hais txog koj thawj qhaub lus yuav tham txog muaj ib tug phooj ywg xa tau muaj 40 tawm lub cev poj niam uas liab qab tuaj rau wb saib no, wb yuav tau muab tham thiab muab teb nws tso. Kuv tham rau koj ua kwv hais tias nws tsis yog hais lus lwm haiv neeg, hais lus yog peb cov neeg Hmoob hais lus ntag. Tab sis wb sib tham mas tias yuav muab txuas xa rau koj saib, tiam sis kuv pom tau tias nws yuav txhaum txoj cai nyob rau hauv Facebook thiab YouTube. Muab teb rau koj ua kwv hais tias nws tsis yog thaij luv luv, nws thaij ntev ntev npaum li ib zaj nkauj nyob rau hauv Facebook los hauv YouTube. Ces yog muab tauj plaub tsib zaj ces nws ntev li lab vam li 20 nas this mus rau 15 tawm nas this ntawd ces xa tsis tau rau hauv YouTube thiab Facebook lawm na. Yog muab lawv cov neeg liab qab no coj los tauj li lab vam tsib rau leej ces nws dhau 15 nas this lawm ces hauv YouTube tsis kam kuv xa rau hauv YouTube thiab Facebook tsis kam lawm, vim tias kuv ua free xwb, kuv tsis yog tuaj ua thov nyiaj, kuv ua ntev ntev thiab kuv los qhab npias, kuv tsuas yog ua lawv tso kev free rau kuv xwb os. Me kwv ncauj ntuag dav thiab ib tsoom Hmoob, hais txog kev mus yuav xov tooj nws muaj txog ib ob yam mus yuav xov tooj. Muaj qee tus nws mus yuav los txog nws mam los dhos xees rau ces nws cia li ntaus password thiab email rau hauv xwb, nws txawv deb li kuv yuav na, es hais rau nej paub li ntawd. Me kwv ncauj ntuag dav, kuv nrog ib ncab phooj ywg tham nyob cov teb chaws vam meej, lawv cov xov tooj lawv mus yuav cov xov tooj tub sab, lawv los txog lawv mam dhos xees rau, lawv mam ntaus email rau, lawv ua dab tsi los lawv ua yooj yim na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, vim li cas tau kuv hais tias yuav xov tooj sib txawv deb, tej tus mus yuav tau los txog nws mam coj los npaj kauj nws tom tsev, peb cov no peb mus yuav, luag niaj noog peb daim ID chaw nyob nplauv kev nyob rau thaj tsam thaj chaw twg, cuv tag nrho rau hauv luag lub computer, es hais rau nej paub li ntawd na. Tij laug qhov muag qau, nqe ob tag li no tshuav nqe peb ne, koj tshuav dab tsi muab tham rau saum huab saum cua hauv YouTube rau kuv mloog thiab peb ib tsoom Hmoob ua qhov chaw xav seb yuav txhaum los tsis txhaum. Ntawm koj cov lus kuv muab luj thiab muab tshawb fawb tsis txhaum yog ib qho zoo. Nqe peb no kuv thov faj ib co lus nyob rau hauv YouTube thiab Facebook no rau peb ib tsoom Hmoob hais tias thov peb txhob muab peb lub hwj chim thiab peb lub xov tooj tuaj hais lus tsav meej mom tsav hwj chim rau hauv YouTube thiab Facebook, tsis tim koj yuav tuaj tsiv ua nruj na. Mloog kom zoo zoo thiab kom tog tog. Lus Nplog hais tias hais lus kom muaj lav mab muaj kis li nyaj mas lab nyaj. Txhob muab kev tsiv kev nruj tuaj khav theeb rau hauv YouTube, ces luag lwm tus tsis nrog cai. Zoo li ntawd na. Tawm no kwv yeej nrog wb tuaj tham no, wb cav tsis tau noj nkaub tuav npe, tsis hais tus nyob deb los nyob ze, tham tso tseg rau hauv YouTube no, tus xav mloog los ho mloog, tsis xav mloog los tsis yuam. Vam thiab cia siab tias nej yuav to taub zoo. Lus xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua lwm ntu.